Ndza mi losa. Ni Tebogo Maguvani, mufambisi wa minongonoko eka Munghana Lonene FM. Eka siku leri ra nkoka, hi lava ku khensa wena muyingiseri wa hina ku va u hi fikisela hi nga kona tanihi xitichi loko hi tlangela 57 wa malembe xitichi lexi xi tumbuluxiwile. Hi ri eka wena, hi tiyimiserile ku ya emahlweni hi ku nyanyula, ku ku dyondzisa no ku tivisa tanihileswi ku nga ntirho wa hina. Hi ri eka vanhu hinkwavo lava yingiselaka ku twa no twisisa ririmi ra Xitsonga. Hi lexi hi nga xiswona hikokwalaho ka vuyingiseri bya wena. Eka nkarhi wa sweswi, xitichi xa Munghana Lonene FM xi na vayingiseri vo tlula 1.3 million na ku va xin'wana xa switichi leswi landzeriwaka swinene eka social media. Hinkwaswo leswi hikokwalaho ka wena. Hi ta ya emahlweni hi ku korhokela hi ku tshembeka ku ya emahlweni loko hi kha hi tlangela malembe lawa. Munghana Lonene FM u ta ya emahlweni a va makombandlela hi ku ringeta swilo leswintshwa minkarhi hinkwayo ku ringeta ku tsakisa wena. Ha khensa. Munghana Lonene FM, makombandlela.